Piccolo. Donc une histoire en quelques chapitres. Ganymède, premier chapitre. Ganymède brillait d'un millier d'étoiles oranges. Une forteresse opaque de roches et de sapins noirs dessinait les frontières de la ville, et une nuit de constellations maigres s'éteignait. Puis le bleu clair a embrassé le haut des murailles, comme ça, comme la caresse matinale de deux amants. Les feux passaient du rouge au vert, orange, puis re-rouge. Le son sourd et électrique du tramway traversait la ville, et la brume, comme un vaisseau fantôme. Ses phares buaient des lumières jaunes à travers le gris du matin. Toute la ville était baignée d'une brume abstraitant les rues, les arbres, les vitrines, les panneaux publicitaires. Subsistaient des ombres lointaines, des fenêtres lumineuses en haut d'immeubles. Il y avait sûrement des personnes qui venaient de se lever, qui se préparaient un petit déj et pensaient à pas grand chose, genre à mettre leurs chaussettes pendant que le café chauffe ou des trucs comme ça. Et peut-être qu'il y avait des personnes qui terminaient leur soirée dans la cuisine d'un appartement, voilà, à discuter de problèmes familiaux, quoi, en mode sujet de fin de soirée, quoi. Ces lumières brillaient dans la nuit, dans ma nuit, à travers le flou, et mon corps était la seule chose que je distinguais nettement. Mes fringues étaient en nuances de bleu et sales. J'avais des pompes imperméables bleu marine, avec des lacets irisés de blanc et de jaune. Je portais un jean clair et sale, et moite, et comme si en fait il avait séché, enfin on l'avait imbibé dans une flaque de transpi, et que là, bah, voilà, c'est là, devant vos yeux bien sûr. L'imperméable, bien sûr, avec des lacets irisés de blanc et de jaune. Je me portais un jean clair et sale, bien sûr. Mon pull bleu outre-mer était sale aussi, était ligoté par des sangles orange fluo de mon sac, qui lui était partagé entre du bleu électrique et du foncé. Ganymède faisait partie de ces villes full électriques qui ne se sont pas éteintes après le cosmicide. H24 et 7 jours sur 7, les trams circuitent la ville, comme ça. Les lumières s'éteignent et s'allument, et des rumeurs de chansons pop vieilles de 200 ans tournent en boucle dans le centre-ville. Là où Cosmic City a été détruite par la rage de ses citoyens, Ganymède a juste vu sa population désertée. Il ne reste plus qu'aujourd'hui quelques cafés d'ouverts, des épiceries solidaires se sont installées dans les restes d'agences de voyage, les quartiers se sont transformés en petits villages d'une centaine de personnes. Les gens travaillent à l'aménagement d'une vie collective. Il s'agit de percer l'asphalte et le béton pour planter des potagers, de créer des moments et des espaces de convivialité, de partage, de repas, et aussi des endroits où se retrouver seul, faire pousser des bois dans les gares et les supermarchés, faire revenir ce qu'on appelait les animaux sauvages, élever des chèvres, des vaches, des poules, machin, et les laisser faire leur vie, quoi. Moi, je souhaitais me rendre dans un genre de hameau à 1 heure d'ici, un petit bled qui s'appelle Piccolo, sur la route de Monterreur. Je voulais y aller parce que je voulais y aller, je ne connaissais pas le coin ni rien. Rapidement, la ville s'est dérobée pour laisser la place à des chemins fracturés, des lampadaires éteints et des maisons endormies. Toutes ces formes m'apparaissaient le long de ma marche comme des épaves sous-marines. Autour de moi, les reliefs m'observaient toujours, de leur masse noire et silencieuse. L'herbe était humide, et le goudron sombre d'eau. La ville touchait à sa fin. La route se barrait en lacets. De grands pylônes électriques me dominaient, et quelques corbeaux grisés par la brume y étaient perchés. Ils ont battu des ailes. Il y en a un qui a crié, et tous se sont laissés planer comme ça. Zoom. Ils sont passés au-dessus de moi, ont survolé la route, puis ont pris de la hauteur d'un battement d'ailes pour rejoindre, au sommet d'une colline, de grandes lettres incendiées d'un néon vert qui dessinait le mot bowling, au milieu du gris humide de Ganymède. En m'éloignant de la ville, la brume se dissipait, les montagnes gagnaient en vert, et des nuages bas restaient en suspension sur leurs flancs, comme des flammes d'un incendie liquide. Au-dessus, le jour se levait, des nuages étaient cotonneux et denses. Les minces liserés de ciel qui les circuitaient s'empirent rapidement de l'or du soleil. Le ciel était devenu une immensité grise, blanche, ciselée de lumière. Comme si, en fait, il était tombé par terre, qu'il serait brisé, et qu'on aurait recollé le tout avec de la feuille d'or. Et hop, hop, dans le ciel. Jack. Mes pieds brûlaient. J'étais sur le siège passager d'un homme à la cinquantaine fraîchement passée. Il était fin, une petite barbe courte et drue longue d'1 centimètre, le nez arqué avec des petits poils qui sortaient. L'œil était bizarrement vif et endormi. De légères plaques vertes sombraient son visage. Il avait un t-shirt court aux manches, avec écrit Daddy Cool dessus. Il portait un bermuda et des sandales. Je déteste les bermudas, mais passons. La voiture était plutôt étroite. J'avais tel mon sac à l'arrière, à côté de sacs en plastique remplis de mégots de cigarettes. Dedans, ça sentait fort le tabac froid. Et à mes pieds, il y avait beaucoup de sachets en plastique transparent du genre, emballage de madeleine, ou des merdes du genre, quoi. Ça aurait pu être la voiture de ma sœur, si elle avait vécu jusqu'à notre époque. Elle a toujours été bordélique, a tout jeté sur le siège passager en s'installant au volant. Toutes les surfaces étaient saturées de trucs. À un moment, c'était carrément un yaourt qui était resté sur la boîte à gants. Il avait moisi et l'opercule avait pété en plein sur l'autoroute. Un jour de soleil. Là, ça allait. Il y avait ça de curieux que dans sa voiture, il semblait collectionner les images d'une célébrité d'un autre temps, de l'époque où les cinémas pullulaient partout sur nos territoires.
J'y allais régulièrement, moi, au cinéma avec mes proches, pour voir des films où il ne se passait pas grand-chose, ou alors des thrillers qui se passaient en territoire rural. Je m'en souviens d'un avec un gars en kawaii lampe torche qui traînait partout dans un village. Il y avait eu des meurtres et tout. Ouais, voilà, et tout le monde l'accusait parce qu'il était trop strange, trop bizarre. Genre les gens étaient pas sympas et tout, mais je crois que c'était quand même lui à la fin, donc morale pas cool. Et là-dessus, il me semble qu'il y avait un truc, genre c'était un démon aussi. Donc bon, il pleuvait tout le temps dans ce film, sa lampe à LED scintillait sur son kawaii, les gouttes qui traversaient son faisceau lumineux étaient gorgées de lumière. Dans la voiture là, c'était un gars, genre une star de la grande époque, comme qui dit. Du diamant enveloppé de chair qu'on appelait Jack Nicholson. Les photographies et coupures de magazines étaient découpées, étaient collées bien sûr, étaient collées tout autour du pare-brise. Des screenshots de scènes de films minutieusement découpées. Il y avait beaucoup de sourires carnassiers, de grimaces énervées. Et mon chauffeur, il me balançait toutes les répliques de Jack. Hop. Si ça se trouve, toute la discussion était un espèce de patchwork de toutes ces répliques. Donc, j'ai tout su de Jack Nicholson, qui était né à Neptune, à l'époque où, ouvrez les guillemets, la ville était encore qu'un marais à la con peuplé de pécores et de canards qui pataugeaient dans la merde, qu'il a été élevé par sa sœur et qu'il croyait que c'était sa mère. Et que ça, il l'a appris dans les journaux, ouvrez les guillemets. T'imagines le choc qu'il me disait. Il trouvait que ça inacceptable que ces merdias se mêlent à ce point de sa vie, qui s'y engage un Sherlock ou plutôt un Merdlock Holmes pour aller farfouiller sa vie privée et de le balancer comme ça à cash sur son journal de merde, sans prévenir ni rien. Puis il a continué que c'est pas plus mal que depuis le cosmicide, ce genre de métier à la con se soit arrêté. Au centre de son volant, à l'endroit du klaxon, était scotchée une photo de Jack en Joker. Et dans certaines lignes droites, il posait ses longues mains dessus et caressait l'image avec son pouce. Il voyait que je le regardais faire et il m'a lancé, les yeux flanqués sur la route, comme Jack Torrance au début de Shining. Tu sais, pour lui, son rôle de Joker, c'était vraiment une œuvre de pop art. Et ça a été son plus gros salaire. Il y a eu un blanc. Il a serré son volant hop, à 2 reprises. Puis il a continué de la merde, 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 de la merde. Il a pris une image clipsée à sa clim. Il me l'a montré en me regardant dans les yeux, en faisant la tête de Jack qui fait peur, genre ah, ça j'aime beaucoup. Il a reposé ses yeux sur la route et l'image sur la clim. Puis après quelques secondes et un sourire, il me dit c'est la scène au musée dans Batman quand il regarde les photos de Vicky Vale. J'ai rien répondu. Je me demandais si j'allais bientôt arriver à Piccolo, c'est ça? Ouais. Le chat. Sa voiture s'est arrêtée sur le vieux goudron de Piccolo, sur le côté de la route menant à Monterreur. Je suis descendu, il a levé la main pour me saluer, baigné dans les images de son idole. Il m'a dit bye et a continué son chemin. Sa voiture se réduisait dans la distance jusqu'à s'évanouir dans le froid de l'asphalte. Piccolo est un petit village avec très peu de rues. C'est un genre de gros hameau et il y a un abribus. Raturé de tags à l'entrée. Il est bâti comme une petite maison avec un toit et des murs en crépi. Je m'y suis approché et dedans il y avait des fonds de sandwich et des capotes déroulées. Sûr que l'abribus devait être la plaque tournante locale de la base clandestine. J'ai descendu sur la rue principale en pente infinie. Après quelques maisons, je suis passé au-dessus d'un chemin de fer qui creusait le village comme une cicatrice métallique. Puis toutes les maisons se ressemblaient, en mode vieille grange réhabilitée en maison de vie, et une cloche électrique sonnait 8 heures. Le ciel était revenu, et sur le toit d'une baraque flambait un torrent liquide de lumière solaire, m'aveuglant les yeux d'un plan impitoyable. J'ai fermé les yeux très fort, et dans le noir des paupières brillaient du violet, du bleu et du vert. Le bout de la rue se tordait dans un virage à gauche, avec une rangée de fermes et une station hydroélectrique dans le bout. Un canal passait en dessous, et sur la droite, un autre chemin longeait un pâté de maisons, puis vrillait en descente, dans les restes de brume et de chemin de fer. Au croisement des 2 routes était installé le seul banc du village, devant un monument mort, qui devait être le spot où les jeunes du village se retrouvaient pour boire des coups. Il était surplombé d'un sapin immense au tronc gris et d'un vert riche de nuances sombres. Sur le banc, un gros chat me regardait, les yeux doucement endormis, fermant lentement ses paupières et les réouvrant. Ses poils étaient blancs, des nuances de gris flaquaient sur son crâne, il bougeait sa queue grise par à coups, et ses yeux éclataient d'un bleu tropical. C'était comme si un océan d'îles désertes en plein jour y était enfermé. Puis il s'est relevé, s'est étiré, et est descendu en un miaulement éteint jusqu'au vieux goudron et m'a rejoint au centre de la route pour se fondre à mes pieds, se roulant sur son dos en bougeant sa queue. Après quelques rondades, son corps s'est remis sur ses 4 pattes, un nuage de poils s'est envolé et s'est dispersé jusqu'à disparaître dans le vent. La maison. La maison était large, scindée en 2 parties, une destinée à la vie quotidienne avec chambre, cuisine, toilette et salon. La partie gauche était composée d'une très grosse grange sous laquelle il y avait 3 étables. On pouvait accéder à la grange par une grande ouverture sur le flanc gauche. En poussant la grande porte de la grange, j'ai senti comme un bois se rompre sous mes mains, et la porte s'est ouverte dans un craquement terrible.
L'intérieur était cosy, des tapis avaient été installés au sol, des transats multicolores d'un autre temps étaient disposés à droite, à gauche de la pièce, et des guirlandes de guinguettes pendaient entre les poutres. À mesure que je m'avançais dans la salle, les murs beiges et marrons se teintèrent d'un jaune lumineux. Le soleil baignait la rue et faisait scintiller les herbes humides. J'ai posé mon sac contre un mur et me suis promené sur le chemin qui filait à ma droite. Tout le village était en pente. Au loin, à 1 kilomètre, je dirais, la Douce glissait à la lisière des champs, murmurait sous les ponts et caressait les corps des gamins qui s'y baignaient. Entre la Douce et moi s'étalaient des champs conquis de jachères. Des ronces vigoureuses cernaient la rouille des clôtures, des coquelicots pétillaient de rouge et jaune, de rouge le jaune-vert des herbes sauvages, et une poignée d'arbres était disposée sur la surface des champs. Leurs branches en tornade donnaient l'impression d'observer des dizaines d'explosions immobiles. Un léger vent vint me refroidir la nuque et me caresser le visage. J'ai fermé les yeux et me suis dit un truc du genre, la vie c'est quand même chouette. La route partait dans un virage dont la suite m'était cachée par les arbres. Et comme si elle raidait un fantôme liquide, une ado est apparue zioum, du virage en glissant son vélo, bleu sur l'asphalte. Sa tête était serrée par un bandana rouge et blanc, ses bras secs et musclés nageaient dans un t-shirt orange avec écrit pédale, anti-pourrafie enflammé. Elle était debout en danseuse, ses longues jambes semi-couvertes d'écailles étaient teintées de jaune mat et un short rose les recouvrait, de moitié. L'espace de 3 frames, de 3 images, l'ai vu sourire comme dans un film où le personnage principal vivrait des difficultés et qu'à la fin, il enverrait tout bouler tout le monde, partirait à vélo et sourirait comme l'ado devant moi, libéré et fusionnant avec l'air dans un éclat de rire. Puis en un instant, nos regards se sont croisés, ses pupilles se sont élargies, son corps s'est morphé en une magnifique buse d'1 mètre de long, puis elle a battu des ailes, d'un coup sec, pour gagner le ciel. Son vélo roula sur quelques mètres et s'enfonça dans les hautes herbes à côté de la route. La buse à dos était maintenant loin et je l'entendais crier comme pour signaler ma position. Je l'ai regardé quelques instants, puis j'ai soulevé son vélo pour le poser contre un arbre. Le virage donnait sur un pont en pierre sur lequel passaient des voies de chemin de fer. Des ronces et des orties nébulaient sur les bords de la route et bougeaient légèrement au vent. Une rambarde blanche supposait un vieil escalier montant jusqu'au rail et bouffé par les herbes. Sous le pont, un courant d'air pénétra les mailles de mon pull. J'ai croisé les bras et remonté mes épaules par réflexe et j'observais les murs. Quelques cavités sombraient le mur, du genre qui devait accueillir les chauves-souris ou d'autres volants. Des flaques sombres ruisselaient sur les murs comme s'il s'agissait de cicatrices gorgées d'un sang infini. J'ai repris le chemin de la maison. Au loin, par-delà les champs, en bataille, des reliefs rocheux marquaient la distinction entre la terre et le ciel. Des dizaines d'éoliennes tournaient. Elles devaient encore alimenter des petites habitations autour d'elles. Il y en avait aussi d'écroulées, dont les ruines servaient d'habitat précaire ou de matière première à construire des trucs. J'avais mal aux pieds, mes plantes me brûlaient. Je suis entré à la grange et me suis endormi sur un transat. La façade. Je me suis réveillé, le corps engourdi. Une ouverture de la grange donnait vue sur une maison. La maison d'en face, blanche, presque morte. Des craquelures cisaillaient ses murs et quelques morceaux de peinture flottaient au vent. Le lierre suçait la hauteur du mur et embrassait l'étendue du toit. Une sorte de décharge s'entassait à son entrée. Des merdes en métal et en plastique dont personne ne semblait vouloir. Je me suis doucement levé, je suis descendu de la grange en boitant. L'herbe était tendre et légèrement humide. Quelques gouttes dessinaient des lignes bleues sombres sur mon jean. Devant la partie habitable, il y avait un jardin, donc là je suis devant la façade quoi. Il y avait un jardin isolé de la route par une haie éparse. La façade était en crépi blanc terreux, abîmée par le temps. Les différentes textures entourant fenêtres et portes laissaient deviner les travaux successifs que la maison a subis. D'un côté de la façade, près de la porte, se trouvait un rosier presque éteint. Quelques feuilles se balançaient fragilement sur la brise et à sa cime éclatait une rose d'un rouge puissant. Les volets étaient ouverts, la peinture était écaillée, laissant deviner les multiples couches de verre que les propriétaires ont dû peindre dessus. Les carreaux étaient intacts et à travers leurs sombres reflets, je distinguais des fanions multicolores qui pendaient. Les propriétaires devaient aimer s'amuser. J'étais debout sur un chemin en béton qui filait jusqu'à la porte d'entrée, par-dessus laquelle pendait un genre de rideau en bande plastique qui devait servir à empêcher les mouches de rentrer. Elles avaient une couleur arc-en-ciel passée. En face de la maison, au pied d'un arbre, était installée une table basse, en béton, accompagnée de 2 bancs en pierre. La table était ornée d'une mosaïque en morceaux de carrelage brisés, et dans le milieu, il formait un échiquier. Je me suis assis sur les bancs, me suis adossé à l'arbre et j'ai passé ma main sur l'ampoule que j'avais au pied. C'est un truc qu'on savait faire dans ma famille, de penser le feu. Je l'avais appris de mon père et de ma grand-mère, qui s'en servaient pour soulager leurs proches de fièvre, brûlures, verrues et ampoules. J'ai le souvenir de ma grand-mère, entourée de chiens qu'elle avait soignés. Tous remuaient leur queue et tremblaient presque de gratitude. Tout le monde n'avait pas ce don, bien sûr, dans la famille.
Pour savoir si l'énergie passait par nos mains, il fallait d'abord faire l'expérience du pendule. Je l'avais faite avec mon père un jour de pluie, nous étions en pleine forêt, les cheveux plaqués sur le front, le visage humide et le manteau luisant du gris du ciel. Il me disait, garde la chaîne dans ta main et essaye de garder le pendule le plus stable possible. Il fallait ensuite poser une question qui puisse se répondre par oui ou par non, et si on avait l'énergie en nous, à chacune des réponses, les pendules faisaient des cercles plus ou moins larges. C'est ce qui s'est passé pour moi. Pendant que je me pensais à l'ombre de l'arbre, le gros chat sortit des hautes herbes pour se poser sur le deuxième banc de pierre en face de moi. Très vite, il s'est allongé et s'est roulé sur lui, très content de s'être fait un nouvel ami. Et moi aussi d'ailleurs. Je l'ai regardé, plissé lentement les yeux, puis j'ai regardé l'ombre des arbres sur la maison et j'étais heureux. La douce. Je suis remonté, mettre mes pompes, les chaussettes avaient durci à cause de la sueur qui avait séché dedans, et le chat m'attendait au seuil de la grange. Je suis allé chercher dans l'étable si je pouvais y trouver une faucille pour me frayer un chemin, un passage dans les chemins en jachère. L'étable gardait toujours une odeur de paille et d'humidité. Il faisait plutôt frais, des ouvertures laissaient passer des couloirs de lumière. J'ai sorti une petite faucille rouillée d'entre les râteaux et les pelles et me suis mise en route. Le chat m'a suivi sur une dizaine de mètres, sur le goudron craquelé, puis a regagné le banc à l'ombre du sapin. Je gardais la faucille à la main et regardais les maisons sur mon chemin, beaucoup de granges d'habitations conçues pour l'agriculture. J'entendais au loin un chien aboyer, puis d'autres lui répondaient dans la plaine. Je suis passé au-dessus d'un canal, sur un pont aux rambardes Bordeaux. Quelques canards doraient sur la rive, je les fixais. Et lorsqu'ils m'ont aperçu, ils se sont mus en lièvre pour décagner dans les hautes herbes. Les mouvements que les hautes herbes faisaient, donc qu'elles faisaient, indiquaient le chemin que leur fuite prenait. Dans le virage, à l'intérieur d'une vieille ferme en tôle mi-rouillée, mi-verte, était transpercé de sillons lumineux. De légères poussières magnifiques qui volaient et rayonnaient. Des appareils et outils du temps de la domination jonchaient le sol sur des lits de paille morte. Au flanc de la baraque en tôle, 3 vaches dormaient à l'ombre d'un arbre. Elles étaient blanches tachetées de marron et baignaient dans la fraîcheur bleutée du monde. Je me suis toujours dit que la vie n'avait de sens qu'à l'ombre des arbres dans le feu de l'été. Je suis passé à côté d'elles sans les réveiller et j'ai continué sur un chemin de terre. C'était ocre et il y avait des pierres blanches partout. C'était trouvé d'énormes flaques d'eau boueuse. À leur surface pétillaient des centaines d'insectes invisibles qui brouillaient le reflet tourbé du ciel. Il y avait sur la terre humide des sillons de pneus à vélo qui s'entrecroisaient. Je me suis dit que l'ado avait dû passer par là accompagné d'amis, quoi. Les traces filaient sur la droite, en direction d'un pont métallique, faisant dos à la station hydraulique qui avait la gueule d'une grosse maison remplie de turbines. J'ai continué ma route vers la Douce, je me suis dit que peut-être ce serait sympa d'y tremper mes pieds, puis d'un coup sec un buisson trembla, et une vingtaine d'oiseaux en sortirent en tornade de piou-piou aigus. C'était le petit oiseau qui volait toujours en bande et qui faisait des bêtes de forme, genre danse synchronisée du ciel. Là, ils étaient partis en ligne droite pour me fuir, ils ont gagné le centre du chemin, puis ont vrillé dans un mouvement ample sur la gauche, ont pris du ciel et ils volaient comme un drap flottant à vive allure. Leurs plumes trouaient le bleu d'une multitude de points noirs. Puis leur forme s'est allongée comme une vague en pleine mer pour fondre près du sol, s'effaçant presque derrière les herbes hautes brûlées par le soleil. À droite, au-dessus des reliefs, se répandait une épaisse tache grise-bleue. Le vent passa sa main dans mes cheveux et m'embrassa en passant. J'entendais le flot de la Douce gronder à travers le sous-bois qui me séparait d'elle. Je suis rentré à travers les arbres et rapidement des ronces m'ont agrippé mes fringues. Les orties me piquaient les mains et j'essayais de ne pas y penser en envoyant ma faucille les trancher. Les branches voltigeaient et s'affaissaient sur celles que j'avais épargnées. Je me suis rapidement retrouvé au bord de la Douce. Un léger lit d'eau transparent fluidait sur une terre jaune scintillante de roches. J'ai enlevé mes pompes, me suis assis sur une branche dégagée de l'eau et y ai plongé mes pieds. Le froid piquait ma peau, la corne des pieds et la peau autour des ongles devenaient pâles et mes quelques poils flottaient dans le courant. La surface de la Douce était verte sombre et la forêt de l'autre rive ne s'y reflétait pas. Je me suis allongé le long de la branche, les jambes portées par l'eau et j'ai roupillé tranquillou. Feu d'artifice. Je suis remonté sur mon chemin trouvé de flaques marron vertes, j'ai enfilé la manche de la faucille dans un passe-ceinture de mon jean et suis revenu au niveau du pont en métal. Je m'y suis approché pour observer le dos de la station hydraulique, bien sûr. L'eau du canal passait en dessous pour se déverser sur la rive des champs en direction de la Douce. C'est le genre de station qui avait été automatisée avant le cosmicide et qui continue à fonctionner sans personne pour s'en occuper. C'était un bâtiment large à toit pointu, couvert de tuiles oranges. D'épaisses et longues fenêtres parcouraient les murs, révélant par silhouettes grisées les turbines et machines en activité. Par-dessus, les nuages gagnaient du ciel et le soleil brillait les champs jaunes en or. Puis le paysage se vit fendre d'un sifflement suivi d'une détonation sèche.
Je vis au bout du chemin une légère fumée bleue se vaporer dans les arbres et disparaître au ras des herbes. Je me suis approché, je suis passé sur le pont, le faisant résonner à chaque pas. Au loin, il y avait des ados réduits par la distance et j'ai reconnu celui ou celle qui s'était enfui en buse. Je me suis mis sur le côté du chemin et je les observais. Ça courait dans tous les sens, ça riait. Elles avaient l'air de tourner autour d'un truc. Un feu pétilla l'herbe près de leurs pieds, puis un deuxième sifflement vint résonner sur Piccolo. Une détonation et toujours ce spectre bleu s'évaporant en direction du sol. Je me suis déplacé pour observer la fumée disparaître, et elles étaient à se marrer en poussant des cris de rapaces. L'un d'elles m'a vu et ils ont d'un coup fait battre leurs ailes pour s'enfuir vers les nuages. Leur corps était massif et leur silhouette lugubre dans un ciel d'orage. Je me suis avancé là où leur vélo avait été abandonné. Ça sentait fort les feux d'artifice. À Cosmic City, très loin d'ici, à l'époque où la ville était toujours debout, un festival pyrotechnique avait lieu sur la plage de Kunta, dans le nord. Les artificiers de tout l'archipel venaient chaque année présenter leurs nouvelles compositions. On y allait en famille, dans le milieu de l'été, quand la nuit est sèche et mitraillait l'étoile. On serpentait dans la foule et le sable gris pour trouver une chouette place. Avant de commencer, il y avait toujours beaucoup de musique pour mettre l'ambiance, avec bien sûr allumer le feu de Johnny, très à propos. Puis nous présentions les artificières, et ça envoyait la sauce. Les grenades de lumière inondaient les nuages de rose, de vert et de bleu. Souvent, je regardais les reflets multicolores qui flashaient sur la marée basse, sur le visage attentif de ma famille, leurs yeux brillants comme des boules à facettes en pleine guinguette. Et puis la foule, leurs peaux mates qui brillaient simultanément de couleurs à chaque explosion, et leur silence de fleurs magnifiques. La cabane. Au milieu d'un terrain entretenu, vert et plat, était formée une butte plutôt basse, je dirais 1,70 m quoi, vibrante de violettes et accueillant une cabane blanche. Une petite fenêtre sombre donnait sur le chemin. Quelques bâtons de bois, pourris par les années, signifiaient vaguement une propriété privée. J'ai franchi la frontière symbolique pour aller mater la cabane. Le sol était spongieux, chacun de mes pas faisait presque des bulles de boue liquide. Au bout d'une dizaine de mètres, le bout de mes chaussettes s'humidifiait. Je gardais les yeux flanqués sur la cabane, qui était robuste, du genre en béton, avec un toile en tôle ondulée. Derrière, des arbres touffus, le ciel gris profond, et quelques poteaux en bois entre lesquels tanguaient des fils électriques blindés de corbeaux. Puis je vis le derrière de la baraque. Il y avait une table en béton du genre de devant la maison, quelques objets posés dessus, un verre, un briquet, un jeu de cartes en mode truc mystique, et des bijoux. Calé dans un transat, moisi et rouge. Il y avait une personne qui pionçait. Elle avait des cheveux denses et frisés, qui descendaient sa nuque pour caresser une sorte de robe de chambre mauve en soie. Sa peau était verte sombre, du style gavet de Médoc. Le visage était long et semblait rire dans son sommeil. Son vêtement ample caressait un t-shirt au motif galaxie, étoile et nébuleuse, puis un short noir et de maigres jambes plantées dans des sandales sombres. J'étais là, les bras le long du corps à zioter la scène, enfoncé dans l'humide, puis je sentis un bruit tabasser le sol. Un aboiement aigu m'indiqua que le chien qui était là fonçait sur moi, type chien de chasse, qui arrivait du bout du terrain. Plah. J'ai couru pour m'enfuir et en me lançant des oh non merde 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 merde, j'ai franchi les bois pourris, me suis retourné et j'ai levé les bras en signe de je viens en paix. Le chien s'est arrêté, m'a considéré sans grogner. Il y avait comme un regard familier dans ses yeux. Je sentais presque une tristesse là-dedans. Il s'est retourné et a vaguement regagné le fond du terrain. Mon cœur battait fort et je me suis mis à rigoler nerveusement. Le sourire toujours ridé sur le visage, j'ai pris la direction de la grange. L'herbe a lentement disparu pour laisser place à de la pierre et du goudron éclaté. J'avais l'impression que les gens du coin s'étaient mis à péter le bitume pour en faire des trucs chez eux, chez elles, là. Les rangées de corbeaux traînant sur leurs fils électriques m'observaient. Je suis passé près d'eux, en dessous. Ils m'ont suivi du regard comme des petits vieux qui regardent ce qui se passe, posés à la terrasse d'un PMU. Mon cœur avait repris un rythme normal et une légère bourrasque pressa mon pas jusqu'à la grange. Oh là, jambe, il faut revenir la jambe. Fernande. J'ai passé le reste de la journée à traîner dans la maison. Le bureau était une belle salle remplie de meubles en bois massif. Sur plusieurs d'entre eux et sur la table centrale, de très anciennes photos en noir et blanc étaient dispersées. Toutes prenaient décor autour de cette maison et la plupart partageaient la figure d'une jeune fille pétillante nommée Fernande. Je me suis enfoncé dans un fauteuil éclairé par la lumière bleue du ciel, avec en main une photo sépia de la taille d'une feuille de clope à rouler. La photo était prise devant la porte d'entrée, à gauche de l'image. Dans le noir d'une fenêtre, fantomaient deux visages de femmes, deux générations, deux mères, qui souriaient vers Fernande, qui était au centre de la photo, guidon en main et à ras-bord de vie. Son visage rond était enflammé d'un sourire qui disait « Je vais y aller dans la vie, ça va être super ».
Son grand front, de même pas 10 ans, était à moitié caressé par une frange éparse et droite. Ses cheveux doux et denses doussaient le long de ses joues, jusque sur le haut des épaules. Elle portait un beau pull blanc retroussé jusqu'au coude, et une jupe épaisse embrassait ses genoux. Je retournai la photo, et au dos était inscrit Fernand, écrit en pâte de mouche, avec un stylo gris bleu passé par le temps. J'ai posé l'image sur la table et me suis renfoncé dans mon fauteuil. Je matais les craquelures au mur, les quelques fanions colorés qui pendaient entre deux meubles. Il y avait aussi un épais tableau cerné d'un cadre en bois sombre qui représentait un chien de chasse, un piaf dans le pif, sur les rives d'un ruisseau. Les herbes étaient hautes et la brume abstraitait le lointain. Il avait les mêmes taches marron sur ses poils blancs que celui qui a voulu me becter il y a 2 secondes près de la cabane. Je me suis demandé si c'était pas le même en fait. Si ce chien, c'était pas le gardien de Piccolo. Un chien multicentenaire qui garderait son territoire, voire un symbiote, mi-chien, mi-autre chose. Peut-être même que Piccolo, c'était son blaze, et que la personne qui pionçait à côté c'était son frère, un ami, ou autre chose. J'ai balancé mes yeux à travers la fenêtre, grise de nuages, et j'ai considéré le ciel comme celui gardé par un cousin. Fin de journée. J'ai passé le reste de ma journée assis sur la courte table ronde de la cuisine, à faire des mots fléchés que j'avais trouvés en vrac sur un meuble. C'était une vieille revue cornée dans les angles, avec les pages creusées par les stylos. La table était protégée par une nappe cirée jaune emballage carambar au citron, et envahie par des dessins horribles représentant des vaches démons et vaches anges qui dansent sur des nuages. Un peu dessin enfantin, mais archi moche. Le bleu de la nuit laissait place au noir, et les éclairages orange de la rue s'activaient. Il faisait trop sombre pour lire, je m'étais servi un verre de vin, trouvé dans les tables. Il luisait d'orange dans le sombre de la cuisine. La nappe brillait, les vaches anges et démons s'étaient mues en flaques sombres de la cuisine noire. Quelques toiles d'araignée flottaient par à coups à l'angle du mur et de la fenêtre au-dessus de l'évier. Mon vin n'avait pas bon goût, je m'étais servi histoire de dire. La porte d'entrée était restée ouverte et la barrière anti-mouche en arc-en-ciel fade tournoyait au vent doux du soir. Ça faisait comme un bruit de vagues qui s'écrasent. C'était le coup des plages en montagne en fait. Puis une suite de bruits sourds se firent entendre, je me suis levé et suis allé voir dehors. Le ciel était noir de nuages. Quelques cicatrices bleutées le fendaient au loin. Sur les reliefs obscurs scintillaient des étoiles orange électrique. Les éoliennes ne se distinguaient que grâce aux lumières rouges qui clignotaient le long de leur tronc, et de tous côtés, au loin de Piccolo, luisaient dans les cieux des poumons de lumière. Des feux d'artifice devaient être lancés dans toute la région entre Ganymède et Monterreur. Une détonation retentit au bout de la rue, suivie de rires, puis une autre, et le son se déchirait sur les murs de Piccolo. Les pétards donnaient l'impression de grands coups donnés dans des tôles en plastique. J'étais dans le milieu de la rue quand j'entendis un épais sifflement suivi d'une explosion qui imprégna le bitume de bleu, de rouge et de vert. Je me suis retourné, et plus bas, entre moi et la douce, je vis une série de fusées s'envoler de la cabane aux chiens pour venir grenader les champs et les vaches de lumière vive. Au pied des missiles se tenait de dos la personne en tenue de soie violette, une lampe à pétrole posée au sol qui le devinait légèrement. Et elle allumait ses artifices un par un, comme un rituel, prenant le temps de regarder chaque explosion et d'observer la fumée s'évanouir dans la nuit. Au pied de la cabane dormait le chien gardien du village, Piccolo peut-être, enroulé sur lui-même. À chaque boom coloré, je distinguais dans le ciel des silhouettes de 3 larges buses qui tournaient en rond comme possédées par la nuit et les étoiles. Et les explosions continuaient lentement à arroser Piccolo d'un millier de couleurs infinies. Merci. Merci.